Hello guys, puila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta video loi ani ase. Etu toh hoile toh PM Kisan Samman Nidhi Yojana laga hi ase. Kile mane etu bank account toh update kurina thakibo lage aro eKYC DBT link toh update kurina aro link kurina thakishe koile etia toh etu pabo. KYC ki ase koile, eKYC toh hoile electronic know your customer koi kena ase. Yate eKYC etu meaning tu ki ase, yate sob toh apni khan ke screen te dikhai di ase. Etu toh hoile digital process ase aro verified kuribo identity customer laga aro address digitally via Aadhaar authentication koi kena ase, etu laga ase. Etu eKYC toh farmer corner te bi niju laga phone number para hoile bi OTP base eKYC kuribi koi kena etu bi thakishe, hoile bi bank te bi kuribo lage. Aro etu toh farmer laga poisa toh ki ki te ahibo koile SBI te ahibo aro Central Bank of India te ahibo. Yate moi bank koi di ase aro Airtel Payment Bank ase. Yate India Post Payment Bank ase, Axis Bank ase, aro yate Nagaland State Cooperative Bank. Eneka alag alag bank thakibo. Etu tu hoile DBT through etu direct benefit transfer, etu DBT te hi jabo. Kuntu laga bank tu hoile bi, SBI te hoile bi, aro Central Bank of India, CBI te hoile bi, aro Airtel te, India Post Payment Bank te, aro Cooperative te, Axis Bank te, kote hoile bi, etu kote DBT tu link ase, tate jai jabo la ase. Etu karne DBT link tu kot jaga te ase, etu check kuribo karne etu laga video bi apni khan ke poila banai dina thakibo. Etu kunba tu etu sai kena jani na thakibo koina akha kuri ase. Tate DBT link tu kuntu wala bank ase, etu check kuribo lage. Aro sob bank tu DBT link kurina na thakibo. Ekta bank te DBT tu link hoi kena thakibo. Apuni para panchta soita bank khulile bi ekta bank te hi etu DBT tu link hoi kena thakibo. Etu karne kuntu wala bank te DBT link ase, etu bi check kuribo lage. Etu tu khali PM Kisan laga poisa ekla karne nohoi. Government service salary laga hoile bi, aro alag government laga ki scheme laga poisa hoile bi, tate DBT through, DBT link te hi poisa ahibole ase. Bacha khan laga scholarship hoile bi, aro ki laga poisa ahile bi, DBT through hi ahibole laga ase. Etu karne kuntu wala bank te DBT ase, etu tu apni khan bank te jai kena check kuribi. Aro etu tu hoile RFT signed by state koina ase ekta tu. Etu tu request fund transfer. Etu RFT. Aro real time fund transfer bi kobo pare. Aro yate farmers request for fund koina bi ase. Aro FTO tu hoile fund transfer order. Etu ase, apni khan ke sob tu screen te dikhai di ase, etu screen te puri lobi. FTO tu hoile fund transfer order ase. Public Financial Management System. Etu PFMS te jabo etu aro. PFMS pra etu tu validate kuribo. Public Financial Management System te. First te tu request fund transfer kuribo, etu piche te FTO te ahibo, etu piche te Public Financial Management System, PFMS te aro etu validation kuribo, validate kuribo. FTO process tu etu farmer corner te apuni know your status check kura time te FTO tu generated hoise, yes hoise, ena koile tu joldi pabole laga ase etia tu. Hoile bi tate koa nishina cross mark di kena thakise koile etu tu olop objection nohole diktar thaka karne rukhi ja ase. Hoile bi FTO process generated yes etu ase na nai etu check kuribi. Main etu ase FTO. Aro etu next installment tu joldi pai jabo. Etu FTO yes koi kena tate status check kura time te FTO generated yes koi kena paise koile tu etia tu next installment tu hoile apuni laga beneficiary account te etu tu joldi pai jabo. Etu karne apuni hodai koa nishina status tu check kuri thakibi. Etia tu RFT taikhan sign kura piche te 15 or 20 days hi lobo. Etu piche te F2 maribo. Ena kura piche te toh etia toh PFMS para validation kuribo, validate kuribo, aro final etia toh bank account te DBT direct beneficiary bank account te farmer laga poisa toh hali dibo. Etu karne etu system toh kineka ase apni khan ke koi di ase. Aro eKYC toh ki ase, DBT toh, PFMS toh, RFT toh ki ase, aro FTO toh ki ase, etu la opor te apni khan ke aji la video toh etu banai di ase. eKYC toh already koi di kena thakibo, DBT link bi, aro PFMS etu toh ki ase, aro RFT toh ki ase, aro FTO etu fund transfer order etu last ase. Etu FTO hoi ja piche te toh etia toh PFMS para validation kurise koile toh etu farmer laga poisa rupees 2000 toh direct pai jabo koi kena apni khan ke etu la opor te etu short para etu video banai dise. Kiman jon para saise bishi khushi paise, aro next video te notun update loi ani thakibo. Aji karne emani, for more updates sai thakibi The Naga Tech.